Man Eblong. Man, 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 Man Eblong. Tiak, tiak, tiak. Cicing Man Eblong. Man Eblong, cicing Man. Man Eblong, cicing, cicing Man Eblong. Yé, yén pelih. Dija jelema telé jani nu mamelut ngukupan ipian. Sing tepuk timpal garang cicing dini. Man. Tiak. Man Eblong. Wéh, I Sangut, kadén anak dagang apa semengan suba jerit-jerit gelar-gelur? Man, ulah cicing Man to, Man. Icang takut sajan ngajak cicing Man. Yan kanti nyén icang cegut tekén cicing Nyoman teton to, Man. Jeg pipis 100 tali to jeg pasti ludes anggo mubat, Man. Buin suba lantas dadi utang, lén icang sing ngidang ngalih gaé ulian cang cegut cicing, Man. Eh, Gus, jon awak cai nai? Cicing Nyomané ento jerit Nyomané Agus, Man. To suba madan Agus konyong, Ngut. Né kénkén cai jeg semengan suba gelar-gelur kumah waé. Sedeng asik ipin waé, jeg suba énggalan tundun cai waé, Ngut. Aduh, Man. Jeg nyanget-nyanget jani lacur idup icang dadi jelema, Man. Tur masalahné justru Nyoman dadi penyebab utamané dadi biang kladin, Man. Waduh, dadi jeg wa ponis cai dadi biang kladi lacur cainé, Ngut. Apa kasusné, Ngut? Masalahné, Man, kan Nyoman ngajahin icang apang matiktok ngajak somah cang I Etik jumah. Men? Uli sekat ento suba, Man, somah icang jeg pragat setiap hari matiktokan gén, Man. Cara anak kesurup ya sing inget kén awak. Sing ngikutin iba, sing nyuluhin awak, jeg pragat setiap hari, Man, gendang-gending, lengkat-lengket, misi goyang-goyang, preman. Dek kénkén buin misi ngigel tari lepas, preman. Yadiastun igelné cara kuir kepek di kampid. Dek kénkén cara layangan ngindang kuangan angin, Man. Éngkén? Geliang-geliong sing karuan tak. Pokokné jeg super-super pédé abis, Man. Yan ia larang, Man, malah jeg dadi rebat, Man. Jeg sebilang peteng icang merebat ngajak Etik ngrebatin TikTok ento duén, Man. Tolih matan icang, Man. Jeg barak makeraban tolih. Ulian icang tusing taén, Man, pules seken, Man. Wéh, beneh seming latig kembang lemlem goban cainé, Ngut. Ibi sanja buin, Man. Cang ngorta jak mano. Jeg kayang kesemengan betel cang sing maan pules, Man. Jeg pragat bertengkar cang ngrebatin TikTok. Aduh, Man. Éngkén, Ngut? Kurenan icang jani cara anak nekep kuping. Éngkén? Memongol, nekep bungut. Éngkén? Mebega, nekep mata. Éngkén? Cuek bébék. Pih. Dadi bisa kéto, Ngut. Nah, to masalahné, Man. Kan beneh icang jeg pragat nyakit ati nolih bikas somah icang jumah. Icang nolih duén suba lek, Man. Né tolih, Man. Icang ngomong jujur ngajak Mané, Man. Né suba asil aja-ajaan Nyomané, Man. Kemudian aja-ajaan wa orang cai, Ngut. Kan beneh cang terus stres mores merenges lian medih né, Man. Lak cang, Man, lak cang, Man. Somah cai to, Ngut. To suba ya, Man. Basang icang jeg maulad nolih. Bah, yén pendapat wa justru beda jauh to, Ngut, ajak pemikiran cainé. Apa wané termasuk katrok apa cai bes dueg, Ngut? Maksud Mané? Yan wa ngelah somah dueg cara somah cainé ento, justru wa jeg betul-betul bangga wa, Ngut. Dadi bangga? Apané banggon Man to, Man? Masalahné, ngudiang cai larang somah cainé matiktokan, Ngut? TikTok itu kan hiburan tongos istri-istri ané capek-capek ngurus suami ané cerewet-cerewet cara cai misalné. Ngurus anak-anak, ngurus rumah tangga. Yang namanya manusia, Ngut, anak bisa masih kena diinggapi sakit jenuh, sakit capek. To jani larang cai. Si beneh ia memanas, memedih sampai mendidih. Beneh to, Man. Beneh. Makanya menurut wah, Ngut, jeg biarin ia main TikTok. Hah? Adi ben biarin? Bila perlu dikasih semangat bin ia, Ngut. Semasih ia lurus-lurus duen kan sing ada masalah to, Ngut. Ketimbang cai ngelah istri jeg pragat kelayapan sing karuan-karuan tak to. Ketimbang istri cai jeg pragat di luar ngumpul-ngumpul, jeg pragat ngortain timpal, menggosipkan orang lain. Kan mendingan ia diam di rumah sambil ngemain TikTok. Yang penting cai diurusi, panak cainé juga diurusi. Kan sing ada masalah. Né, né, né malu, Man, né, né malu. Berarti icang ané pelih to, Man? Pelih dong sing, Ngut. Men? Keliru. Cara pikir cainé keliru, Ngut. Adi kéto? Sehingga cai bedik-bedik jeg pragat memedih. Ané sing pantes anggon cai masalah, to lantas anggon cai masalah besar. Ngaé cai bentrok ngajak somah cainé. Buin mani semengan, nyak somah cainé bangun semengan ngaén cai nasi. Tuh, Man. Basang icang anak seduk pesan, Man. Uli bisanya icang sing makan-makan, Man. Kopi sing ada nak cang ngaén penyak, Man. Nyén orin ngaén awaké kopi? Yan peteng di tempat tidur, benehné somah cainé ajak ci meliang-liang memadu asmara cinta. Pih. Né lén jeg pragat somah cainé sing baang cai pules leplop, tungkul ajak ci mejaljal duen. Kan jadi kacau rumah tangga, Ngut. Somah wah nak demen masih metiktokan, Ngut. Demen, Man? Demen. Tapi semasih ia lurus-lurus, wah jeg oke-oke duen to, Ngut. Masalah besar, Man, sing nawang, Man. Apa masalah besarné bin, Ngut? Nyoman apang nawang somah icang pidan, Man. Maksud cainé? Pidan dugas bajang, somah icang anak cantik celing bening, Man. Basa anak mudané glowing. Hah? Bodiné jeg cara artis, jeg langsing lanjar, pemulun nyendat gading. Né foton dugas bajang, Man, né foton, Man, tingal, Man. Oh. Puk, Man, puk, Man. Méh, jeg betul-betul nyentrik, aduh aing, Ngut. Kan beneh cang tertarik, Man. Jani yan apa kadén ngranang, Man, jeg berubah 180 derajat, Man. Kulitné jeg kutek-latek. Méh. Potongané beg-beg cara dream gelilingan. Méh. Cén kadén pantat, cén kadén bangkiang. Pokokné jeg wug meglaturan. Méh. Pidan anak langsing pesan, Man. Man? Ané jani jeg berubah dadi langsung. Bah, né asané nyanget-nyangeten beler cainé né, Ngut. Ngudiang beler raos, Man? Adan dén ya suba semakin tua, Ngut. To kan wajar, Ngut. Dadi wajar, Nyoman. To somah pisagané dela dumai. Dugas bajang ia nak jegég langsing masih, Man. Dadi di subané tua jeg tileh nu jegég langsing tur awet muda. Badah. Né nyanget-nyangeten kumat sakit cainé, Ngut. Adi kéto? Tungdiang somah cainé bandingin cai ajak istri pisagané, Ngut. Yan menurut wah, Ngut, mengapa kondisi kurenan cainé seperti itu? Oh, to apa né ngranang, Man? Apa ngranang? Justru cai dadi penyebab utamané. Hah? Ngudiang icang aso, Nyoman, penyebabné? Pidan cai nyowang somah cai nak jegég langsing. Oh. Di subané cai nganggo somah, dadi baang cai kéto dadi potongan somah cainé, Ngut. Artiné icang dadi ngelah pelih to, Man? Ya iyalah, Ngut. Jatiné cai sing lek, tur cai ané sujatiné sing nawang malu. Tungdiang cai mengina somah cainé padidi. Cai tan bina cara makecuh melat menék né, Ngut. Yan cai berani mengina somah cainé padidi, jelas masih anak lén lebih berani menginang somah cainé. Yan cai mengejek somah cainé, to artiné cai patuh mengina diri cainé sendiri. Ngudiang kéto, Man? Sing ngerti cai, Ngut? Jelas suba icang sing ngerti, Man. Jani gedén song kuping cai nah, apang jelas dingeh cai munyin waé, tur apang cai ngerti. Dugas ia bajang anggo cai tunangan, cai dija ketemu? Di kantor koperasi désa pidan, Man. Ia anak magaé di kantor koperasi dugas bajang dadi bagian administrasi, Man. Nah to suba. Ngudiang dugas bajang ia jegég nyentrik, kanti cai tertarik dan tergelitik? Bener, ngudiang? Karena ia cantik. Ngujang ia cantik dugas bajang? Bener, ngudiang? Wiréh ia nu gadis, semengan ia mara bangun langsung suba ia mandi. Wiréh ia bakal magaé di koperasi. Suud sarapan pagi, Hah? Langsung suba ia magaé. Teka uli magaé, Ngut. Man? Somah cainé berleha-leha. Wiréh ia bajang, jelas suba ia sing baang tanggung jawab liu tekén reramané. Suud berleha-leha, lantas ia mandi sore, di manusé paling sing 1 jam bahkan lebih. Méh, 1 jam manus, Man? Apa panusin 1 jam? Méh, kembang barang memem yéh. Masalahné, Ngut, ia suba masabunan, buin masabunan, Ngut. Sabun ento mapilih masih sabun ané paling mahal. Suba mambuh masampuan, Ngut. Hah? Buin masampuan, mérek samponé masih kéto, pilih ané mérek sampo ternama dan termahal. Abis sampuan, buin nganggon kondisioner, apang lembut koné lambutné. Hah? Oh, hari-hari tertentu, Ngut, ia tak lupa luluran. Luluran lumayan bagus dan lumayan mahal masih argané. Abis mandi, ia pakai hand body. Hand body-né masih lumayan bagus dan lumayan mahal. Apang kulit ia nyak putih gading, nyalang melengis cara salak pelutin, ia tak lupa pakai masker. Tidak lupa masih pakai skincare. Skincare ento sing kanggoang aji 5 tali ento, skincare masih lumayan bagus dan lumayan mahal. Wiréh kecantik ento menjadi prioritas iané, karena ia masih gadis tur magaé di kantoran. Setengah dari gajih ia to, Ngut, ia telah anggon untuk biaya perawatan kecantikan. 1 minggu tiga kali ia ngegym untuk jaga body. Di samping to, 1 minggu sekali ia ke salon. Mafacial, mandi sauna, mandi susu. To das ia bajang, beneh cai tertarik, cinta mati ngajak ia. Karena manis bungut cainé ngerayu, wiréh 1001 jurus dan 1001 janji anggon cai memikat, maka pilihlah cai anggoné somah, yadiastun idup cainé cara bunga duur méjané. Kéngkén? Pas-pasan. Wiréh kata orang bijak, tidak apa-apa hidup miskin, yang penting hatinya baik. Kéto anak ngorahang. Maka nyaklah ia ngajak cai ané miskin idupné né. Maka jadilah ia istri anak tiwas nektek cara cai yé. Disubané ia masomahan ngajak cai, Ngut, bukannya ia sing demen ngurus awak, Ngut, bukan. Bukan karena suba laku sing penting buin ngurus penampilan, sing, bukan karena itu. Tapi wiréh ia menyesuaikan diri ngajak keadaan cai yé. Kecantikan bukan lagi menjadi prioritas ia, Ngut. Tapi ané dadi prioritas ia anak-anak tekén keluarga. Sampai ia berhenti bekerja di koperasi ulian sibuk ngurusin keluarga. Cai jelema kéré, penghasilan cainé sing cukup anggon biaya sehari-hari. Selain somah cainé ngurus keluarga, ngurus anak-anak, masak, mencuci, nyampat, DSB, dan lain sebagainya. Dé kéngkéné misi masih bareng mabraya matulung ka pisaga. Wiréh idup di masyarakat koné harus jaga masih hubungan sosialé. Selain to, Ngut, somah cainé bareng masih membantu cai ngalih gaé serabutan. Apang ada anggon nutup kekurangan pengeluaran keluarga. Jatiné, Ngut, somah cainé nak sadar tekén awakné sing secantik dugasé bajang, sadar. Tapi untuk apa ia cantik kalau kebutuhan anak-anak dan keluarganya tidak tercukupi? Untuk apa masih ia cantik kalau anak-anaknya tidak terawat? Untuk apa somah cainé nganggo pakaian cantik kalau panakné nganggo pakaian compang-camping, anggon geneng? Ia bisa meli skincare ané mahal, hand body ané mahal, bisa. Tapi yan panakné tak bisa makan, karena ulian sing ada biaya makan, apa to né luung? Ia bisa mandi berlama-lama, Ngut, bisa. Sakéwala kapan waktuné ia masak? Kapan waktuné ia mersihin umah, mencuci bajun cainé, mencuci bajun panak cainé? Selain ia sing ngelah pipis, ia sing ngelah waktu untuk dirinya sendiri. Ngudiang ia seperti itu, Ngut? Wiréh ia tau ngelah somah cara cai jelema kéré. Makanya semua kebahagiaannya dikorbankan untuk keluarga. Cai jelema sing ngerti lud, tur tidak pernah ngerti akan perasaan hati somah cai di dalam. Tuh lantas ia melampiaskan perasaannya untuk menghibur diri lewat TikTok. Suba lantas ci matopéng barak keras naik pitam. Cai adan jelema beler kelenger né, Ngut. Sangkal ci nengil. Duh, Man. Pelih saja cang, Man. Pelih cang, Man. Sadar cang, Man. Sadar cang, Man. Mara cang sadar, Man. Makané, Ngut, kadang kita terus mencari kekurangan pasangan kita dan menuntut mereka harus apang sempurna, sementara kita tak sadar dengan kekurangan diri kita sendiri, Ngut.